የተከበራችሁ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች በየወንበራችሁ ተመለሱና ጸሎቱ ይጀመራል። በየመቀመጫችሁ ተመለሱልን። እሺ ጸሎት እናድርግ። አንድ ጊዜ ታገሱ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ በቅድስት ሥላሴን ዘአምኑ በተማኅፀን ክህደት ከሰይጣን በቅድመ ዛቲም ቅድስት ቤተ ክርስቲያን እንተ ይእቲ ስምዕ ማርያም ጽዮን ለዓለመ ዓለም። አቤቱ አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በቸርነትህ በረድኤትህ ጠብቀህ እዚህ ሰዓት ስላደረስከን እናመሰግንሃለን። በአንተ ፈቃድ በአንተ ጥሪ አንተ ወደህና ፈቅደህ ወደ አንተ የጠራሃትን ወደ አንተ ያቀረብካትን የአገልጋይን የፍቅርተ ማርያምን ነፍስ ቅዱሳት ባረፉበት ዕረፍተ ነፍስ ሰጥተህ እንድታሳርፍልን ለቤተሰቡ በሙሉ መጽናናትን እንድታዝልን አጽናኝ መንፈስ ቅዱስን አዘህ ከሐዘን እንድታጽናናልን እንድታረጋጋልን እንለምንሃለን። ቅዱስ ስምህንም እንዲህ ብለን እንጠራለን። አባታችን ሆይ በሰማያት የምትኖር ስምህ ይቀደስ፣ መንግሥትህ ትምጣ፣ ፈቃድህ በሰማያት እንደሆነች እንዲሁ በምድር ትሁን። የዕለት እንጀራችንን ስጠን ዛሬ፣ በደላችንን ይቅር በለን እኛም የበደሉን ይቅር እንደምንል። አቤቱ ወደ ፈተናም አታግባን ከክፉ ሁሉ አድነን እንጂ መንግሥት ያንተ ናትና፣ ኃይል፣ ክብር፣ ምስጋና ለዘላለሙ አሜን። እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሆይ በመልአኩ በቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ ሰላም እንልሻለን። በሐሳብሽ ድንግል ነሽ፣ በሥጋሽም ድንግል ነሽ። አሸናፊ የእግዚአብሔር እናት ሆይ ሰላምታ ላንቺ ይገባሻል። ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ አንቺ የተባረክሽ ነሽ። የማኅፀንሽም ፍሬ የተባረከ ነው። ጸጋን የተመላሽ ሆይ ደስ ይበልሽ፣ ልዑል እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነውና ከተወደዱ ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ዘንድ ይቅርታና ምሕረት ለምኝልን ኃጢአታችንን ያስተሰርይልን ዘንድ ለዘላለሙ አሜን። አረፍ በሉ። መዝሙረ ዳዊት መዝሙር 22 ቁጥር 1 እግዚአብሔር እረኛዬ ነው፣ የሚያሳጣኝም የለም። በለመለመ መስክ ያሳድረኛል፣ በዕረፍት ውኃ ዘንድ ይመራኛል። ነፍሴን መለሳት፣ ስለ ስሙ በጽድቅ መንገድ መራኝ። በሞት ጥላ መካከል እንኳ ብሄድ አንተ ከኔ ጋር ነህና ክፉን አልፈራም። በትርህና ምርኩዝህ እነርሱ ያጽናኑኛል። በፊቴ ገበታን አዘጋጀህልኝ፣ በጠላቶቼ ፊት ለፊት ራሴን በዘይት ቀባህ። ጽዋይም የተረፈ ነው። ቸርነትና ምሕረት በሕይወቴ ዘመን ሁሉ ይከተሉኛል። በእግዚአብሔርም ቤት ለዘላለም እኖራለሁ። አምላክ ረብታ ይረፍ ለነፍስ ዓመትከ ፍቅርተ ማርያም አሜን። መዝሙር 45 አምላካችን መጠጊያችንና ኃይላችን ባገኘን በታላቅ መከራ ረዳታችን ነው። ስለዚህም ምድር
ብትናወጥ ተራሮችም ወደ ባህር ልብ ቢወሰዱ አንፈራም። ውኆቻቸው ጮኹ ተናወጡም፣ ተራሮችም ከኃይሉ የተነሳ ተነዋወጡ። የወንዝ ፈሳሾችም የእግዚአብሔርን ከተማ ደስ ያሰኛሉ። ልዑል ማደሪያውን ቀደሰ፣ እግዚአብሔር በመካከሏ ነው፣ አትናወጥም። እግዚአብሔር ፈጥኖ ይረዳታል። አሕዛብም ተናወጡ፣ መንግሥታትም ተመለሱ። እርሱ ቃሉን ሰጠ፣ ምድርንም ተንቀጠቀጠች። የሰራዊትም ጌታ ከእኛ ጋር ነው፣ የያዕቆብም አምላክ መጠጊያችን ነው። የእግዚአብሔር ሥራ በምድር ያደረገውንም ተአምራቱን እንድታዩ ኑ። እስከ ምድር ዳርቻ ድረስ ጦርነትንም ይሽራል፣ ቀስትንም ይሰብራል፣ ጦርንም ይቆርጣል፣ በእሳትም ጋሻም ያቃጥላል። እረፉ፣ እኔም አምላክ እንደሆንሁ እወቁ። በአሕዛብም ዘንድ ከፍ ከፍ እላለሁ፣ በምድርም ላይ ከፍ ከፍ እላለሁ። የሰራዊት ጌታ ከእኛ ጋር ነው፣ ያዕቆብም አምላክ መጠጊያችን ነው። ምስጋና ይሁን አንድ አምላክ ለሚሆን ለአብ ለወልድ ለመንፈስ ቅዱስ ዛሬም ዘወትርም ለዘላለሙ አሜን። መዝሙር 89 አቤቱ አንተ ለትውልድ ሁሉ መጠጊያ ሆነሃልና፣ ተራሮች ሳይወለዱ ምድርም ዓለምም ሳይሰሩ ከዘላለም እስከ ዘላለም ድረስ አንተ ነህ። ሰውን ሁሉ ወደ ሐሰር አትመልስም። የሰው ልጆች ሆይ ተመለሱ ትላለህ። 1000 ዓመት በፊት እንዳለፈች እንደ አንዲትም ቀን ናት፣ እንደ ሌሊትም ትጋት ነውና ዘመኖቹ የተናቁ ይሆናሉ። በማለዳም እንደ ሳር ያልፋል፣ ማልዶ ያብባል ያልፋልም፣ በሰርክም ጠውልጎና ደርቆ ይወድቃል። እኛም በቁጣህ አልቀናልና በመዓትም ደንግጠናልና፣ የተሰወረውን ኃጢአታችንን በፊት ብርሃን በደላችንንም በፊት አስቀመጥህ። ዘመናችን ሁሉ አልፏልና እኛም በዓመትህ አልቀናልና፣ ዘመኖቻችን እንደ ሸረሪት ድር ይሆናሉ። የዘመኖቻችን ዕድሜ 70 ዓመት ቢበረታም 80 ዓመት ነው። ቢበዛ ግን ድካምና መከራ ነው። ከእኛ ቶሎ ያልፋልና እኛም እንገሰጻለን። የቁጣህን ጽናት ማን ያውቃል? ከቁጣህ ግርማ የተነሳ አለቁ። በልብ ጥበብ እንድንማር ቀኝህም እንዲያስታወከን። አቤቱ ተመለስ፣ እስከ መቼስ ነው? ስለ ባሪያዎችም ተሟገት። በማለዳ ምሕረትን እንጠግባለንና በዘመናችን ሁሉ ደስ ይለናል፣ ሐሴትም እናደርጋለን። መከራ ባሳየን ዘመን ፋንታ ክፉም ባየነባቸው ዘመኖች ፋንታ ደስ ይለናል። ባሪያዎችህንም ሥራህንም እይ፣ ልጆቻቸውንም ምራ። የአምላካችን የእግዚአብሔር ብርሃን በላያችን ይሁን፣ የእጆቻችን ሥራ በላያችን አቅና። ሰነፍ ሰው ምስጋና ይሁን አንድ አምላክ ለሚሆን ለአብ ለወልድ ለመንፈስ ቅዱስ ዛሬም ዘወትርም ለዘላለሙ አሜን። አምላከ ነቢያት አምላከ ዳዊት የምህረቱን የቸርነቱን ስራ ከኛ እንዳይረቅብን በረድኤት እንዳይለየን እግዚኦ አይረፍ። ለነፍስ ዓመትከ ፍቅርተ ማርያም ሀገረ ሕይወት መንግሥተ ሰማያት እንዲያወርስልን አቡነ ዘበሰማያት ሰላም ለኪ ዘንሰግድ ለኪ ማርያም ምን አስተበቋል ማርያም ቤተ ማህፀን ለኪ በእንታና ለኪ ወያቄም እግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ታበዩ ነፍሴ ለእግዚአብሔር ታሴ ሰላም ለኪ የሰማርያና ማላመቱና አሁን ጊዜ ሳሉን ለተፈጠረ ለለፈሩ ገብረ ኃይል በመዝራይት ወዘሩ ሙልልያ አበይና ላመር ወዘሩ እስከ እመቤታችን ወላዲተ አምላክ ጸሎትና አማላጅነት የአገልጋዩን የፍቅርተ ማርያምን ነፍስ ሀገረ ሕይወት መንግሥተ ሰማያት እንዲያወርስልን ለቤተሰቡ ሁሉ መጽናናትን እንዲያድልልን አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ ትምጻእ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር ሲሳየነ ዘለለ
አበነዮ ምህድግ ለነ አበሳነ ጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንህድግ ለዘአበሰ ለነ ኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላድን ሁሉ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥተ ኃይል ወስብሐት ለዓለሙ። ሰላም ቅዱስ ገብርኤል መልአኩ ሰላም ለኪ ድንግል በኅሊናኪ ወድንግል በሥጋኪ እመ እግዚአብሔር ጸባኦት ሰላም ተፈሥሒ ወምልዕተ ጸጋ እግዚአብሔር ምስሌኪ ሰአሊ ወጸልዪ ምሕረተ በፍቅሩ ለኪ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ይስረይ ለነ ኃጣውኢነ እግዚኦ
ነፍስ ዓመት ፍቅርተ ማርያም ሀገረ ሕይወት መንግሥተ ሰማያት እንዲያወርስልን ለቤተሰቡ ሁሉ መጽናናትን መረጋጋትን እንዲያድልልን አሜን። አባታችን ሆይ ብለን እንጸልይ። አባታችን ሆይ በሰማያት የምትኖር ስምህ ይቀደስ፣ መንግሥትህ ትምጣ፣ ፈቃድህ በሰማያት እንደሆነች እንዲሁ በምድር ትሁን። የዕለት እንጀራችንን ስጠን ዛሬ፣ በደላችንን ይቅር በለን እኛም የበደሉንን ይቅር እንደምንል። አቤቱ ወደ ፈተናም አታግባን ከክፉ ሁሉ አድነን እንጂ መንግሥት ያንተ ናትና ኃይል፣ ክብር፣ ምስጋና ለዘላለሙ አሜን። እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም በመልአኩ በቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ ሰላም እንልሻለን። በሐሳብሽ ድንግል ነሽ፣ በሥጋሽም ድንግል ነሽ። አሸናፊ እግዚአብሔር እናቱ የሰላምታ ላንቺ ይገባሻል። ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ አንቺ የተባረክሽ ነሽ፣ ማኅፀንሽ ፍሬ የተባረከ ነው። ጸጋን የተመላሽ ሆይ ደስ ይበልሽ፣ ልዑል እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነውና ከተወደደው ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ዘንድ ይቅርታና ምሕረት ለምኝልን ኃጢአታችንን ያስተሰርይልን ዘንድ ለዘላለሙ አሜን።
ቅዱስ ጳውሎስ መልእክት ወደ ቆሮንቶስ ሰዎች ምዕራፍ 15 ከቁጥር 20 እስከ 31። አሁን ግን ክርስቶስ ላንቀላፉት በኩራት ሆኖ ከሙታን ተነስቷል። ሞት በሰው በኩል ስለመጣ ትንሣኤ ሙታን በሰው በኩል ሆኗልና፣ ሁሉም በአዳም እንደሚሞት እንዲሁ ሁሉ በክርስቶስ ደግሞ ሕያዋን ይሆናሉና፣ ነገር ግን እያንዳንዱ በራሱ ተራ ይሆናል። ክርስቶስ እንደ በኩራት ነው፣ በኋላም በመምጣቱ ለክርስቶስ የሆኑት ናቸው። በኋላም መንግሥቱን ለእግዚአብሔር ለአባቱ አሳልፎ በሰጠ ጊዜ አለቅነትን ሁሉና ስልጣንን ሁሉ ኃይልንም በሻረ ጊዜ ፍጻሜ ይሆናልና፣ ጠላቶቹን ሁሉ ከእግሩ በታች እስኪያደርግ ድረስ ሊነግስ ይገባዋልና። የኋለኛው ጠላት የሚሻረው ሞት ነው። ሁሉን ከእግሩ በታች አስገዝቶለታልና። ነገር ግን ሁሉ ተገዝቶለታል ሲል ሁሉን ካስገዛለት በቀር መሆኑ ግልጥ ነው። ሁሉ ከተገዛለት በኋላ ግን እግዚአብሔር ሁሉ በሁሉ ይሆን ዘንድ በዚያን ጊዜ ልጁ ራሱ ደግሞ ሁሉን ላስገዛለት ይገዛል። እንዲያማ ካልሆነ ስለ ሙታን የሚጠመቁ ምን ያደርጋሉ? ሙታንስ ከቶ የማይነሱ ከሆነ ስለ እነርሱ የሚጠመቁ ስለምንድን ነው? እኛስ ዘወትር በሚያስፈራ የምንኖር ስለምንድን ነው? በጌታችን በኢየሱስ ክርስቶስ ባለኝ በእናንተ ትምክህት እየማሉ ወንድሞቼ ሆይ ዕለት ዕለት እሞታለሁ። እንደ ሰው በኤፌሶን ከአውሬ ጋር ተታገሉ።
አምላክነ ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ቅድመ ዓለም ይእዜኒ ወዘልፈኒ ለዓለም ወለትውልደ ትውልድ ዘያለቅ ለዓለም እግዚአብሔር ያሉ ምስለ ኩልክ ለአምላክ ልና ልብክ ጸጋሁ ለእግዚአብሔር ያሉ ምስልክ ለአምላክ
ቀድሰ በኪዳነ ቃሉ በሕገ ወንጌሉ ኃይለ መስቀሉ አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ሀገራችን ኢትዮጵያን በረድኤት ሕዝቦቿን በፍቅርና በአንድነት ይጠብቅልን። ይህችንም የምንኖርባትን ሀገር አሜሪካ ይባርክልን። ያዘኑትን ያረጋጋልን፣ የታሰሩትን ያስፈታልን፣ የታመሙትን በምሕረትና በይቅርታ ይጎብኝልን። ከመቤታችን ረድኤቷን በረከቷን ያሳድርብን። ኦ እግዚኦ አይርፍ ለነፍሰ ዓመትከ ፍቅርተ ማርያም ሀገረ ሕይወት መንግሥተ ሰማያት ያውርስልን። ሐዘነተኞችንም አጽናኝ መንፈስ ቅዱስን ልኮ ከሐዘን እንዲያጽናናልን እንዲያረጋጋልን መዋዕለ ጾሙን አስፈጽሞ ለብርሃነ ትንሣኤው እንዲያደርሰን አባታችን ሆይ ብለን እንጸልይ። አባታችን ሆይ በሰማያት የምትኖር ይቀደስ መንግሥትህ ትምጣ፣ ፈቃድህ በሰማይ እንደሆነች እንዲሁም በምድር ትሁን። የዕለት እንጀራችንን ስጠን ዛሬ፣ በደላችንን ይቅር በለን እኛም የበደሉንን ይቅር እንደምንል፣ አቤቱ ወደ ፈተና አታግባን ከክፉ ሁሉ አድነን እንጂ መንግሥት ያንተ ናትና ኃይል፣ ምስጋና ለዘላለሙ አሜን። እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሆይ በመልአኩ በቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ ሰላም እንልሻለን። አሸናፊ እግዚአብሔር እናቱ ሰላምታ አንቺ ይገባሻል። ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ አንቺ የተባረክሽ ነሽ፣ የማኅፀንሽ ፍሬ የተባረከ ነው። ጸጋን የተመላሽ ሆይ ደስ ይበልሽ፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነውና ከተወደደው ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ዘንድ ይቅርታና ምሕረትን ለምኝልን ኃጢአታችንን ያስተሰርይልን ዘንድ ለዘላለሙ አሜን። ውስተ ዕረፍትኪ እስመ እግዚአብሔር ረዳእኪ እስመ
ውስተ ዕረፍትኪ እስመ እግዚአብሔር ረዳእኪ እስመ አዳነ ቅዱስ ዜናሁ ለእግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ቅዱስ ዘሰበን ዮሐንስ ቃለ ወልደ የዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 5 ከቁጥር 21 አብ ሙታንን እንደሚያነሳ ሕይወትም እንደሚሰጣቸው እንዲሁ ወልድ ደግሞ ለሚወዳቸው ሕይወትን ይሰጣቸዋል። ሰዎች ሁሉ አብን እንደሚያከብሩት ወልድን ያከብሩት ዘንድ ፍርድን ሁሉ ለወልድ ሰጠው እንጂ አብ በአንድ ሰው እንኳ አይፈርድም። ወልድን የማያከብር የላከው አብን አያከብርም። እውነት እውነት እላችኋለሁ ቃሌን የሚሰማ የላከኝንም የሚያምን የዘላለም ሕይወት አለው፣ ከሞትም ወደ ሕይወት ተሻገረ እንጂ ወደ ፍርድ አይመጣም። እውነት እውነት እላችኋለሁ ሙታን የእግዚአብሔርን ልጅ ድምፅ የሚሰሙበት ሰዓት ይመጣል፣ እርሱም አሁን ነው። የሚሰሙትም በሕይወት ይኖራሉ። አብ በራሱ ሕይወት እንዳለው እንዲሁ ደግሞ ለወልድ በራሱ ሕይወት እንዲኖረው ሰጥቶታልና ይፈርድ ዘንድ ሥልጣንን ሰጠው። የእግዚአብሔር ልጅ የሰው ልጅ ነውና። በመቃብር ያሉት ሁሉ ድምፁን የሚሰሙበት ሰዓት ይመጣል። መልካምም ያደረጉ ለሕይወት ትንሣኤ፣ ክፉ ያደረጉ ለፍርድ ትንሣኤ ይወጣሉና በዚህ አታድንቁ። በወልድ ያመነ የዘላለም ሕይወት አለው።
ለኩል ክርስቲያን አቲ ቅድስት ጉባኤ እንተ ሐዋርያት ርእሰ ቤተ ክርስቲያን ቅድስት በሰማይ ነው ዘመድ ነው ታለ ሰማይ ተወዳይ ተባረከ ሰላም ሰላም ተዘራው ፍጹም ማርያም ቅድስት ድንግል ኮን ተሰቀሰቀ የጌታችንና የመድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ የባህሪ አባት እግዚአብሔር አብን እንማልደዋለን። በረፍት ወደ እሱ ስለ አገልጋዩ ስለ ፍቅርተ ማርያም ነፍስ በለመለመ ቦታና የረፍቷ ባለበት ነፍሷ ነጻ ያደርግ ዘንድ ትንሣኤን በሰራበት ቀን ሥጋዋን ከነፍሷ ጋር በማስነሳት ያስተባብር ዘንድ በማይታበል ተስፋ መንግሥተ ሰማያትን የሚያድላት ዘንድ በእንተ ነፍሳመትከ እህትነ ፍቅርተ ማርያም በእንተ ነፍሳመትከ ፍቅርተ ማርያም በእንተ ነፍሳመትከ እህትነ ፍቅርተ ማርያም ዘለይረፍት ስልጣን ወቱ እግዚአብሔር አምላክ
ከብዙኃን ወደ አንተ ስለመጣችሁ ስለ አገልጋይ ስለ ፍቅርተ ማርያም ስለምናል በለመለመ ቦታና ይረፍቷ ነጻ አድርገ ያለ መከልከልና በቸርነት የሚገባ ጊዜ ረፍተ ነፍስን ስጥልን። ስጋውን ያልሰማውን በሰው ልብ ያልታሰበ በጎ ዋጋ ሰጥተህ አንተ እግዚአብሔር ለሚወድ እንዳዘጋጀህላቸው መጠረፍ ተነሱን አዘጋጅለን። የሚያሳርፍና የሚያጽናና የሚያረጋጋ ቅዱስ መንፈስ ለቤተሰቦቿ ላይ የሚያሳርፍና የሚያጽናና የሚያረጋጋ ቅዱስ መንፈስ ለቤተሰቦቿ ላይ ጠባቂ የሆነ አድል በክርስቶስ በእርሱ ያለ ክጽላንተ ይገባል። ከእርሱ ጋራ ከመንፈስ ቅዱስም ጋራ ይዜኒ ዘልፈኒ ወላ
ሀገረ ሕይወት መንግሥተ ሰማያት እንዲያወርስልን ለቤተሰቡ ሁሉ መጽናናትን መረጋጋትን እንዲያድልን አምላካችን አባታችን ሆይ ብለን እንጸልይ። አባታችን ሆይ በሰማያት የምትኖር ስምህ ይቀደስ፣ መንግሥትህ ትምጣ፣ በሰማይ እንደሆነች እንዲሁም በምድር ትሁን። የዕለት እንጀራችንን ስጠን ዛሬ፣ በደላችንን ይቅር በለን እኛን የበደሉንን ይቅር እንደምንል፣ አቤቱ ወደ ፈተና አታግባን ከክፉ ሁሉ አድነን እንጂ መንግሥት ያንተ ናትና፣ ኃይል፣ ክብር፣ ምስጋና ለዘላለሙ አሜን። እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሆይ በመልአኩ በቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ ሰላም እንልሻለን። በሐሳብሽ ድንግል ነሽ፣ በሥጋሽም ድንግል ነሽ። አሸናፊ እግዚአብሔር እናት ሆይ ሰላምታ ላንቺ ይገባሻል። ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ አንቺ የተባረክሽ ነሽ። የማኅፀንሽ ፍሬ የተባረከ ነው። ጸጋን የተመላሽ ሆይ ደስ ይበልሽ፣ ልዑል እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነውና ከተወደደው ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ዘንድ ይቅርታና ምሕረትን ለምኝልን ኃጢአታችንን ያስተሰርይልን ዘንድ ለዘላለሙ አሜን። አረፍ የተከበራችሁ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች እንደምን ዋላችሁ? የተከበሩ ወይዘሮ ገነት ፍቅርተ ማርያም እግዚአብሔር አምላካችን በወደደና በፈቀደ ቀን ስለጠራቸው እናንተ በሐዘን ላይ ያላችሁም ቤተሰብ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን እግዚአብሔር ያጽናችሁ ብላ ተገቢውን ጸሎተ ፍትሐት አድርሳለች። ከዚህ ቀጥሎ በቤተሰቡ በኩል ያለውን መርሐ ግብር የሚመሩን አቶ አብይ እምሩ ወደ መድረኩ መጥቶ የቤተሰቡን መርሐ ግብር ከጨረሱ በኋላ ወደ ብፁዕነታቸው ቃለ ምዕዳንና ቡራኬ እንመለሳለን። እንደምን አደራችሁ። የወይዘሮ ገነት ሰይፉ ተትል አጭር የሕይወት ታሪክ። ወይዘሮ ገነት ተትል ከአባቷ ከአቶ ሰይፉ ወልደ ማርያምና ከእናቷ ከወይዘሮ አበበች ሳህሌ ሚያዝያ 3 ቀን 1953 ዓ.ም በአዲስ አበባ ዋሬ አካባቢ ተወለደች። ዕድሜዋ ለትምህርት ሲደርስ የአንደኛ ደረጃ ትምህርቷን በልዕልት ዘነበ ወርቅ አንደኛ ደረጃ ትምህርት ቤት አጠናቃለች። ከዚያም በመቀጠል መለስተኛ ሁለተኛ ደረጃ ትምህርቷን በእቴጌ መነን ትምህርት ቤት በመማር ላይ ያለች ባደረባት የልብ ሕመም ምክንያት አባቷ ለሕክምና ወደ አሜሪካን ሀገር ላኳት። የሕፃናት ልብ ቀዶ ጥገና በተሰኘው ድርጅት ተቀባይነት ሕክምናዋን በማድረግ የ14 ዓመቷ ታዳጊ ገነት በእህቷ ባል በአቶ ካሳ ማሩ አማካኝነት ሚኒሶታ ደረሰች። ሕክምናዋን ካጠናቀቀች በኋላ ሙሉ ጤናዋ ሲመለስ ስቲቭና ናንሲ ተትል ለተሰኙ ክርስቲያን ቤተሰቦች በማደጎ ተሰጠች። አሳዳጊዎቿም ዘንድ በመሆን ያቋረጠችውን ትምህርት እዚሁ አሜሪካን ሀገር ቀጠለች። በኋላ አሳዳጊዎቿ ኑሯቸውን ቨርጂኒያ ሲያደርጉ ኖርዘርን ቨርጂኒያ ኮሚኒቲ ኮሌጅ ገብታ በአካውንቲንግ ዲግሪ ተመርቃለች። ከዚያም በእህቷ በወይዘሮ አስቴር ሰይፉ ኩባንያ ኤጂኤስ ተቀጥራ እስከ እረፍቷ ድረስ ለ35 ዓመት በላይ አገልግላለች። በኩባንያ ውስጥ ሳለች ታታሪነትና ታማኝነት በተለያየ ጊዜ እድገት በማግኘት እስከ አካውንቲንግ ዲፓርትመንት ኃላፊነት ማናጀር ደርሳለች። ወይዘሮ ገነት በሕይወት ዘመኗ ስትኖር በኢትዮጵያ ያሉትን አቅመ ደካሞች በመርዳት የታወቀች ሲሆን የልጆቿ በገና ጊዜ የሚሰጣቸውን ስጦታ ሁሉ ኢትዮጵያ ውስጥ ለሚረዱ ወገኖች ስታውል ነበር። ወይዘሮ ገነት ከአቶ በየነ ብርሃነ ጋር ትዳር መስርታ 2 ልጆችን ሳሙኤል ብርሃንን እና ገይላ ብርሃንን አፍርታለች። በተጨማሪም በአዲስ አበባ ያለውን የአክስቷን የወይዘሮ አማረችን ልጅ እስከ ዝግድ ድረስ አስመርቃለች። እንዲሁም ባላት የጠበቀ የኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ሃይማኖት ቨርጂኒያ ለምትገኘው ኪዳነ ምሕረት ቤተክርስቲያን ገንዘብ በመስጠት ግንባታ ከማሰራቷም ሌላ በተለያዩ ቤተክርስቲያናት በተለያዩ ጊዜያት መባ በማስገባት በክርስቶስ የተሞላች ሴት ነበረች። በተጨማሪም ከ10 ዓመታት በላይ ለትውልድ ሰፈሯ ዋሬ አካባቢ 10 ችግረኞች ልጆችን ትምህርት መሳሪያዎች ታሟላና የተለያዩ እርዳታዎች ታደርግ ነበር። ወይዘሮ ገነት ሰይፉ ከምትወዳቸው
ከእህቶቿና ወንድሞቿ ከወይዘሮ ምንትዋብ ሰይፉ፣ ከወይዘሮ አስቴር ሰይፉ፣ ከወይዘሮ ኤልሳቤት ሰይፉ፣ ከወይዘሮ ስምረት ሰይፉ እንዲሁም ከወንድሞቿ ከአቶ ፈቃደ ሰይፉ፣ ከአቶ ደበበ ሰይፉ እንዲሁም ቀደም ብሎ በሕይወት ከተለየ ወንድሟ ከአቶ አበበ ሰይፉና ከመላው ዘመድ ወዳጆቿ ጋር ከቤተሰባዊ ፍቅር አሳልፋለች። በመጨረሻም በአጋጥማም ድንገተኛ ህመም ምክንያት መጋቢት 3 ቀን 2013 ዓ.ም ከዚህ ዓለም በሞት ተለይታለች። ከቤተሰቦቿ ከጎናችን በመሆን ላጽናናችሁን፣ ላበረታታችሁን፣ ለጸለያችሁልና በቀብሯ ስነ ስርዓት ላይ ለተገናኛችሁት ሁሉ እግዚአብሔር ይስጥልን ያክብርልን እንላለን። The next person, Mr. Steve. Her father, Steve. Thank you all for coming today. I especially thank Ben's family for all the support you have been over these last weeks. Genet Seifu Tuttle was born on May 7, 1961 to Seifu Waldemarian and Abach Sahali in Addis Ababa, Ethiopia. She attended Prince's Zenabwak Primary School and Tej Menin Secondary School. Genet's story is one of perseverance and divine intervention. At the ripe age of 12, Genet began to suffer from a life-threatening heart disease. Desperate to save his beloved daughter, her father, Mr. Seifu, tirelessly devoted himself to figuring out a way to send Genet to America to seek medical treatment. As a result of her father's unwavering love and tenacious commitment, a young yet valiant Genet arrived in Minneapolis, Minnesota in 1975. And if you think about Minnesota, it's a lot different than Addis Ababa, especially in the winter. Genet was escorted to America by her brother-in-law, Kasamaru. One can only imagine the stark contrast and bewilderment that this young girl, born in and raised in Addis Ababa, experienced as she disembarked a plane in Minnesota. She carried on with a smile and a prayer, as she would continue to do throughout her life. A man of strong faith, Genet's father, Mr. Seifu, requested that his daughter be adopted by a Christian family in the United States following her surgery. In a testament of divine love, testament of divine intervention, Steve and Nancy Tuttle learned about Genet's story through their church and knew that they wanted to open their hearts and their home to Genet. With Genet's consent and the consent of her birth father, she was adopted by the Tuttle family on December 6, 1975. In 1976, the Tuttle family relocated to Peoria, Illinois, where Genet graduated from Richwood High School. Due to the combined efforts of Genet's biological and adopted parents, Genet was reunited with her 5 beloved siblings following their immigration to America in 1977. A year later, the Tuttle family moved to Alexandria, Virginia, where she pursued higher education at Nova Community College and crossed paths with the love of her life, Diana Bahane. Genet earned her degree in accounting and was hired as one of the first employees of American General Supplies, AGS, by Casa and Asta Maru. Genet's skills and work ethic enabled her to evolve in the finance department, and she recently celebrated 35 years with AGS as executive assistant to the chairman and president. She was a dedicated and integral part of the company. Her gentle kindness will be deeply missed by all who had the pleasure of working with her. Genet married Diana, her college sweetheart, on July 1st, 1989. Diana and Genet's union birthed 2 children, Samuel and Galila. Genet was known to regularly boast about her kids. The close relationship she had with each of them was without doubt the greatest source of joy in her beautiful life. To know Genet was to know her giving, generous nature,
As a devoted Orthodox Christian, her strong faith inspired her selflessness. Genet served at Hamre Noah Kinderminute Orthodox Church in Alexandria, Virginia. Her servitude extended well beyond the church as she provided financial support to a group of 10 elderlies in desperate need in her homeland of Ethiopia. Additionally, Genet supported the children of her dear aunt Amarich after her passing. Amarich had helped raise Genet's own children, and she was determined to reciprocate the same love and support of Amarich's children in Ethiopia. Genet is survived by her loving husband, Bayana Bahani, her 2 children, Samuel and Galila, her parents, Nancy and Steve Tuttle, and her siblings, Mintawab, Oster, Elizabeth, Bubba, Samaret, Tammy, and Matthew. While the pain of losing Genet is profound and immeasurable, we find solace in knowing that her spirit will live on in each of us. We rejoice that God has awarded her with eternal peace. Well done, good and faithful servant. Genet, you are a woman of love and courage and strength. You lived life on earth with determination to live fully in how you loved others, served the poor, always mindful of suffering around you, giving glory, honor, and worship to God, who is the giver of every good and perfect gift. Thank you, Genet, for living life with a faith that gave you hope in God, with a thankful heart for his abundant blessings, the 2 most precious blessings, your children, Samuel and Galila. They will carry on the legacy you have given them. They will share this deep love of life, knowing your continued love every day. They will share that love with the love of your life, Ben. As Ben said to me on a walk just last week, Genet is a genius. Through all of your trials in life, you have been a woman of love and welcome to family, friends, partners in your workplace, acquaintances, and all those exchange students that shared your home over many years. Genet loved the Psalms from the Old Testament, and one psalm in particular, Psalm 30, verses 11 and 12, speak of Genet. You have turned my mourning into dancing. You have taken off my sackcloth and clothed me with joy, so that my soul may praise you and not be silent, O Lord my God. I will give thanks to you forever. Mom and I, Matthew and Tammy, and all your siblings will always love you, Genet. We say goodbye for a time until we join you at your forever home one day, entering eternal life with our Father in heaven, who brought you to us 45 years ago to be our daughter, forever grateful. Thank you, Steve. Okay, Genet brother Matthew Tuttle. Good morning. My name is Matthew Troy Tuttle. I am the first adopted son of Steve and Nancy. Adoption is the real-time grace of God, and our family was put together by God. My younger sister Tammy came second. And a year or 2 later, we got the word that we were going to get an older sister. We were so excited as kids to know that we were going to have an older sister. We could not wait to meet our sister. And when we finally got to meet her, she was beautiful. She was kind. She was loving. And we fell head over heels in love with her. As kids, my mom would sometimes send us downstairs to wake Genet up on a Saturday morning. She liked to sleep.
And we'd go running down the stairs to her bedroom. We'd start clapping our hands and jumping around and say, Genet, Genet, wake up. And Genet would say, just give me a few more minutes. And sometimes she would lift up the corner of the covers, and me and Tammy would crawl in next to her. We would all fall asleep for maybe another hour or so. And then, fast forward a few more years from there, my sister got her chance to go back home for the first time since she had come to America. I was so excited for her. I never knew how she felt growing up in America, not always being close to her family. And so when she traveled back to Ethiopia, she said to me, by the way, your nephew and niece are going to spend the week with you. Look out for them. Take care of them. I said, okay, no big deal. So we were all at the grandparents' house. Saturday morning comes, and I hear these two little voices come racing up the stairs. Uncle Matt, get up, get up, get up. And I said, who is up this early on a Saturday morning? And it made me smile because I thought about when I was a little kid and would wake my older sister up. I kind of laughed to myself. I said, you know, I'll get up. Let's get the day started. So the last thing I want to share before I go is a poem that my grandmother, Irene Tuttle, wrote about us children. It is called What is Black? Black is a little puppy, cavorting here and there, a tiny kitten, fluffy and dear. Black is a cloud, low in the sky, omen of the storm in the by and by. Black is something indicative of sadness deep, yet moves to show us God does not sleep. Black is still, wide, star-studded sky, bringing real and peace to you and I. Black is a rose grown in other climates, lovely creation of poetic rhymes. Black is people as are red, yellow, white, each loved and precious in God's sight. Only man with the cruel and selfish eyes makes life for the black otherwise. Black is three special grandchildren so dear, exuding love, joy, and unbounded cheer. Give us the grace and worth to deserve them, Lord. Let us witness to all about thee, so people of every color and creed will live in thy love and harmony. Thank you, Matthew. Genet friends and co-worker Carla. I'm speaking on behalf of American General Supplies, Inc. and its employees. Genet was hired by Casa and Aster Maru as a bookkeeper in 1985 at American General Supplies, Inc., where she was proud to be one of the original members of the company. Genet later involved in the finance department and took on further responsibilities with the sister company, Maru Enterprise, as senior accountant. She celebrated her 35 years with AGS with her position as executive administrator to the chairman and president. She is going to be sadly missed by all her coworkers
who had the honor to work with her over the years. She was considered a very kind, loving, and giving person among her peers, always a hard worker and very loyal. Genet, you are going to be truly missed by everyone. Your spirit will live on in the memories we all shared with you. I would like to read a poem. We miss you. We cried when you passed away. We still cry today. Although we loved you dearly, we couldn't make you stay. Your golden heart stopped beating, hard-working hands at rest. God broke our hearts to prove to us He only takes the best. And this is coming from me. I would like to give my condolences again to the family. Genet was just not my coworker. She was a friend and a dear sister to me for 32 years. The first week I started working at AGS, she didn't know me very well, but she invited me to her wedding that coming weekend. This person that I literally just met invited me to something so dear and special in her life. Genet was that friend no matter what I was going through. With the passing of my parents and my brothers, she was right there. She would call me continuously when I was sick just to check up on me and if I needed anything. I went to her house a few days before Christmas, and she had given me a Christmas card while I was walking out the door. I opened it as soon as I parked to read it. It was such a beautiful card. She put money in it. Tears came flowing down my eyes. I called her and told her she didn't have to do that. She said, Carlina, I know you needed it. That was Genet. She asked for so little, but gave so much. Genet, my friend, my sister, I'm going to miss you dearly. I know you're looking down on us with that beautiful smile and the heavenly angels around you. Goodbyes are not forever. Goodbyes are not the end. They simply mean I'll miss you till we meet again. Thank you. Thank you, Carla. Next, Galila. Fami. Thank you, everyone, for being here today. There's a quote that says, life is 10% what happens to you and 90% how you respond to it. Our mom responded to everything with a smile. Her faith was unshakable. Her favorite words were "don't worry" and "tamaskan." Thanks be to God. 4 open heart surgeries. She thanked God for her doctors. A stroke that caused our dad to have to relearn how to walk and talk. She thanked God he was alive. Working full-time while caring for her husband. She thanked God for the ability to provide. She could have complained. She had every right to ask God, why me? But the thought never crossed her mind. She was too busy being grateful for the good in life. It is one of our deepest hopes that we all take that from her. May we be able to see the world through the lens of Genet. Where there could be resentment, let there be gratitude. When you could respond with anger, choose empathy. When things feel hopeless, stay grounded in faith.
Our mom loved the sunshine. I'm going to miss waking up to her calls where she'd sing, "Good morning, sunshine," through the phone. But I have faith that for the rest of my life, when I feel the sunshine, I'm really going to feel it. I'm going to thank it for kissing my shoulders and for warming my back. I'm going to feel each ray soak into my skin and know it's my mom visiting in the form of sunshine. If you know our mom, you also know how stubborn she was. She was going to give her life, live her life, even if it killed her. Back in the late 80s, when she and her dad decided they wanted to grow their family, the doctors told our mom that childbirth would pose tremendous risk, that she possibly wouldn't survive. Well, I guess my brother Sammy and I are a testament to her relentless determination. Our mom refused to succumb to her sickness or her circumstances. She could have merely survived and it would have still been a miracle. But the way she chose to live, to really fully live, is what makes her an anomaly, a beautiful, inspiring anomaly. Any normal person that were told they'd likely never have kids and proceeded to have two would probably be content and stopped there, right? Wrong. Not our mom. Her passion for culture and connection wouldn't allow it. She loved to have a house full of people. Over the span of 15 years, she hosted dozens of foreign exchange students from over 20 countries. Our house was a home to each of them, not only in the physical sense, but a home as a place of peace, love, and support. She had a special connection with each of our students. They all called her mom. She took care of them as her own, and their parents trusted her and loved her for it. Our mom maintained relationships with each of them, never letting the chaos of life be an excuse to lose touch. She had such a grasp on what actually mattered in life, and she was always sure to make time for it. Our mom loved to be in the kitchen, throwing things together. She was never one to follow a recipe. She'd create something delicious off the top of her head. Whenever we ordered food from a restaurant, she'd purse her lips and say, "You know I can cook that better, right?" Then a week later, she'd make it for dinner, and she was right. It was always better. It's impossible to speak of our mother without acknowledging her selfless devotion to helping others. From serving at church and providing for children and elderly in need in Ethiopia, our mom felt a profound calling to help the less fortunate. For Christmas, she never wanted a gift from Sammy and I. She insisted we instead give the money to the poor. A true empath, she felt everything so deeply. Our mom loved to travel. One of her favorite things to do was to pull out her beloved photo albums and reminisce on the trips that she and our dad took together. Kenya, Italy, the Grand Canyon, the stories she would tell, the excitement in her voice. Her lust for life was evident in every story she told, every conversation she had, and it was contagious. Our mom inspired many of our travels. I love returning home and telling her all about my trips. Her eyes would sparkle in amusement. Our mom would often joke that Sammy and I can travel all we want, see the world, as long as we promise to never live more than 5 minutes away from her. We were best friends. We called each other several times a day.
for no particular reason, just to chat. Her goofy nature brought so much light into our life. She's the reason we know that strong faith and a strong sense of humor are one's only hope in getting through this crazy life. While it can be tempting to give in to my sorrow and let my pain consume me, God has blessed me with a sense of peace. I find solace in knowing that God was ready for her, that He is holding her in the palm of His hand. When my anxiety starts to stir and my mind gets the best of me, I'm greeted with a familiar calming sense. And I know without a doubt it's my mom. Don't worry, Galila. Aizosh. It's okay. I'm okay. I'm grateful that my mom is at peace. She can finally rest. It was difficult to accept that this was the right time. I often found myself questioning God. But the faith that my mom instilled in me is stronger than my doubts and reminds me that God doesn't make mistakes. The faith that my mom instilled in me tells me that I will never be left alone to drown in the depths of the ocean, because God will always guide me back to the shore. The faith that my mom instilled in me ensures me that I will feel her love in the warm sun rays, and she will accompany me on every trip I take. Her spirit surrounds me, and it is an honor to keep her legacy of kindness, generosity, and faith. In celebration of our mom, I urge you all to take a deep breath, hand your problems over to God, and find comfort in knowing that her spirit will always be with us. Tamaskan. Thank you, ገሊላን ሳሚ እናመሰግናለን። ብፁዕ አቡነ ፋኑኤል የዲሲና አካባቢ ሊቀ ጳጳስ፣ እንዲሁም የደብረ ምሕረት ቤተክርስቲያናት ካህናት፣ እንዲሁም ከውጭ የመጣችሁም ካህናት ጭምር ላደረጋችሁልን ስነ ስርዓት ከልብ እናመሰግናለን። በቤተሰብ ከዚህ ቀጥሎ ብፁዕ አባታችን አቡነ ፋኑኤል በኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን የዋሽንግተን ዲሲና አካባቢው ሀገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስና የቅዱስ ሲኖዶስ መድኃኔ ይሰጡናል። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አረፍ በሉ። ወንሴፎ ትንሣኤ ሙታን ወሕይወተ ዘይመጽእ ለዓለመ ዓለም። የሙታንን መነሳት ተስፋ እናደርጋለን፣ የሚመጣውንም ሕይወት ለዘላለሙ። ተከበራችሁ የፍቅርተ ማርያም ቤተሰብ በጠቅላላው ዛሬ በመካከላችን በእሱ ፈቃድ በእሱ ትእዛዝና በእሱ ጥሪ አማካኝነት ፍቅርተ ማርያም ተስፋ ታደርገው ወደ ነበረ ዘወትር በጸሎት ፈጣሪዋን ትለምነው ወደ ነበረ ዘለዓለማዊ እረፍት ነው የተጓዘችው። በክርስትና ቋንቋ ሞት የሚባለው ከእግዚአብሔር ፊት መለየት ነው። የክርስቲያኖች እረፍት ነው የሚባለው። ከድካም በዚህ ዓለም ካለው ውጣ ውረድ፣ ከደወያት፣ ከልዩ ልዩ ፈተናዎች፣ መከራዎች ፍቅርተ ማርያም አርፋለች።
በዚህ ጥሪ አማካኝነት ደግሞ ከዚህ ከሞት ዓለም ወደ ሕይወት ዓለም ተሸጋግራለች። አደወ ሞት ውስተ ሕይወት ነው የሚለው ወንጌላዊው። ከሞት ወደ ሕይወት መሻገር ነው። እኛ ተስፋችን፣ እኛ ዘላለማዊ ሕይወታችን፣ ኑሯችን በዚህ ምድር ላይ አይደለም። ተስፋ የምናደርገው የዘላለም ሕይወት አለ። ሕይወት ይቀጥላል። ሕይወት ስጋዊ ይቋረጥና ሕይወት መንፈሳዊው ይቀጥላል። ቅዱስ ጳውሎስ እንደነገረን ይህ የሚራብ፣ ይህ የሚታመም፣ ይህ የሚጠማ፣ ይህ ጎስቋላ የሆነው ምድራዊው አካላችን በሰማያዊ አካል እንደሚተካ ነግሮናል። ከእንግዲህ ወዲህ ፍቅርተ ማርያም ሕመም የለባትም፣ ስቃይ የለባትም፣ ፈተናም የለባትም። ሕመምን ወደሚያስታግሰው ወደሚፈውሰው ወደ ዘለዓለማዊው አምላክ ሄዳለችና። ስለዚህ ወዳጅ ዘመዶች፣ ወገኖቿ፣ ልጆቿ፣ ቤተሰቡ በጠቅላላ ልትሸኟት የሚገባ በጸሎትና በምስጋና ነው። ምክንያቱም እኛ ካለንበት ዓለም ወደሚበልጠው ዓለም ተሻግራለችና ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንደሚነግረን ቅድምም በወንጌል ሲነበብ እንደሰማ ነው በእግዚአብሔር በልጁ በኢየሱስ ክርስቶስ የሚያምን ሁሉ በእኔ በላከኝም በአባቴ የሚያምን ሁሉ የዘላለም ሕይወት አለው፣ ከሞት ወደ ሕይወት ተሻገረ እንጂ ዳግመኛ ወደ ፍርድ አይመጣም ነው። ስለዚህ ይህ እረፍት ነው። ከዚህ በኋላ ፍቅርተ ማርያም ተስፋ የምታደርገው ወንሴፎ ትንሣኤ ሙታን ነው። የሙታን መነሳትና ዋጋዋን ከእግዚአብሔር ለመቀበል ነው። ስለዚህ ዛሬ በገነት ናት እናምናለን። በሃይማኖት የኖረ ሰው፣ በእግዚአብሔር ፍቅር የኖረ ሰው፣ በእግዚአብሔር ፈቃድ የኖረ ሰው ኩነኔ የለበትም። ስለዚህ ሁላችሁም ወዳጅ ዘመዶቿ፣ ልጆቿ እንደመሰከራችሁት ሁሉ ከእናንተ በላይ ደግሞ እግዚአብሔር በቅዱሳን መላእክት ፊት ይመሰክርላታል። አገልግሎቷ ይነገራል። ሰው ይህንን ያህል ውለታን ሲያስብ ሲቆጥር እግዚአብሔር ደግሞ ምን ያህል የበለጠ እንደሚያስበን እንደሚያውቀን ልንረዳ ይገባናል። ስለዚህ በዚህ ድንኳን በሆነው ዓለም ኑሯችን በዚህ በሚያልፈው ዓለም ላይ የማያልፍ ስራ ሰርቶ መሄድ ታላቅነት ነው። ዛሬ ብዙዎች በቁማቸው ሙታን ሆነዋልና ከእግዚአብሔር ፍቅር በመውጣት ከእግዚአብሔር ትእዛዝ በመውጣት ሞት የሚጀምረው በሕይወት ነው። ከእግዚአብሔር እቅፍ ውጭ የሆነ ሁሉ ሙታን ይላቸዋል ቅዱስ መጽሐፍ። ሙታን የእግዚአብሔርን ልጅ ድምፅ የሚሰሙበት ሰዓት ይመጣል ያለው በመቃብር ላሉት ሳይሆን በሕይወታቸው በምግባር ምክንያት ለሞቱ ሰዎች ነው። ስለዚህ እኛ ከየትኛው ነን? በሕይወታችን ሳለን ሞተን ይሆን? በሕይወታችን ሳለን ከእግዚአብሔር ርቀን ይሆን? ከትእዛዙ ወጥተን ይሆን? ከፍቅሩ ወጥተን ይሆን? ስለዚህ ማሰብ በእንዲህ ያለ ጊዜ ስለ ራሳችንም ሕይወት ጭምር ነው። ነገ የእኛም ጥሪ በፊቱ ያማረ እንዲሆን
በሃይማኖት መጽናት በኋላ ዋጋን ያሰጣል። በሃይማኖት በእግዚአብሔር ፍቅር ደግሞ አለመኖር በኋላ ደግሞ ዋጋ ያስከፍላል። እናንተ ርጉማን ያሰኛል፣ ከፊቴ ሂዱ ያሰኛል። ስለዚህ እናንተ የአባቴ ብሩካን ለመባል ዛሬ በሕይወት ሳለን ልንተገዛዘን፣ ልንረዳዳ፣ ልንደጋገፍ ይገባናል። አንዱ ስለሌላው ሊጨነቅ፣ አንዱ ስለሌላው ሊያስብ ይገባል። የይቅርታ ሰዎች መሆን ይገባናል። ዘመኑ ብዙ ያስተምረናል። ብዙ ነገር እያየን ነው። ከእንዲህ አይነት ከተበላሸ ከቆሸሸ በዚህ ዘመንማ እንዲሹልክ ብለው የሚሄዱ እንዴት የተመረጡ ናቸው! እንዴት የታደሉ ናቸው! ብዙ በቁማቸው የሞቱ በበዙበት ዓለም ላይ ሙታን በበዙበት ዓለም ላይ ወደ ዘላለም ሕይወት መጠራት እንዴት ያለ ጸጋ ነው! ስለዚህ ፍቅርተ ማርያም ምንም የቀረባት ነገር የለም። ምንም የሚጎልባት ነገር የለም። እሱን አገልግላ በሕግ በስርዓት ኖራ ወልዳ ከብዳ ፈጣሪዋን አገልግላ አብያተ ክርስቲያናትን እየረዳች በሀገር ቤት እንደሰማነው ለድሆች እያዘነች ከእንጀራዋ እየቆረሰች እየሰጠች ከዚህ ሌላ ምን ጽድቅ አለ? ይሄ እኮ ነው በእግዚአብሔር መንግሥትም የምንጠየቀው። ሂዱ ከኔ የተባሉት ሰዎች በምን ምክንያት ይመስላችኋል? ስድስቱ ቃላተ ወንጌልን ባለመጠበቃቸው እኮ ነው። ብራብ አላበላችሁኝም፣ ብጠማ አላጠጣችሁኝም፣ ታርዤ አላለበሳችሁኝም፣ እንግዳ ሆኜ አልተቀበላችሁኝም፣ ታስሬ መጥታችሁ አልጠየቃችሁኝም፣ ታምሜ ይላቸዋል። ያን ጊዜ የት አግኝተንህ ይሄንን እናድርግልህ ይሉታል ክፉዎቹ። ከእናንተ መካከል ለአንዱ ያደረጋችሁት ለእኔ ያደረጋችሁት ነው ይላል። ስለዚህ ጻድቃንን በዚህ ክብር ነው የሚቀበላቸው። እንዲህ ስላደረጋችሁ፣ ለማ ድሆችን ስላበላችሁ፣ የተቸገሩትን ስላጽናናችሁ፣ የታሰሩትን ስለጎበኛችሁ፣ ለታረዘው ስላለበሳችሁ ለእኔ ያደረጋችኋልና ወደ ጌታችሁ ደስታ ግቡ ነው የሚለን። ስለዚህ ዛሬ እሷ ከጌታዋ ጋር ናት። ዛሬ እሷ ከቅዱሳን መላእክት ጋር ናት። በጥያቄ ምልክት ውስጥ ያለ የእኛ ሕይወት ነው። እንደ ባከነ ያለ እንዲሁ የምንይዘው የምንጨብጠው ጠፍቶን ላለን ለእኛ እንጂ እንደዚህማ ተዘጋጅተው በሕመም እያሉ ፈጣሪያቸውን ይበልጥ አስበው እሱን እየናፈቁ የሚጠሩማ እነዚህ ቅዱሳን ናቸው። ስለዚህ ቤተሰቦች ሁላችሁም ልትጽናኑ ይገባችኋል። መራራ ልቅሶ አታልቅሱ። ከእግዚአብሔር ጋር እንዳትጣሉ። ከእናንተ ይልቅ እሱ ወዷታል። ከእናንተ ይልቅ እሱ ፈልጓታል። ልጄ ይበቃሻል፣ ደክመሻል፣ በሕመምም ተጎድተሻል፣ ረፊ አላት። ግቢ ነፍሴ ውስተ ረፍትኪ ነው። ነፍሴ ሆይ ወደ ረፍትሽ ግቢ አለ። እሱኗ ባለቤቱ አሳራፊው። እሱ የሚሰጠንን ረፍት ማንም አይሰጠንም። እሱ የሚሰጠንን ሰላም ከማንም አናገኘውም። ስለዚህ ይህ ረፍት በሱ ዘንድ የተደረገ ረፍት ነው። ስለዚህ ዛሬ በአብርሃም እቅፍ ናት እህታችን። በዚህ ቤተሰቦቿ ልጆቿ ልትጽናኑ፣ እህቶቿ ወንድሞቿ ልትጽናኑ ይገባችኋል። በአብርሃም እቅፍ ናት። ዛሬ እንባን ወደሚያብሰው ጌታ ሄዳለች። ከእንግዲህ ወዲህ ለቅሶና ሐዘን የለባትም። ስለዚህ በዚህ በአምላክ ቃል እየተጽናናን በጸሎት እህታችንን ልንሸኝ ይገባናል። መራራ ልቅሶ ግን ልናለቅስ አይገባም። ጉልበቱና አቅሙ ካለ የማልቀስ ዛሬ ስለ ራሳችን፣ ስለ ሀገራችን፣ ስለ ወገኖቻችን እናልቅስ። ብዙ የምናለቅስባቸው አጀንዳዎች አሉንና፣ ስለዚህ ግን መጽናናት ግን ያስፈልጋል። እንደ ክርስትና ተጽናኑ። የሄደችው ወደ እሱ ነው። የሄደችበትን እናውቃለን። ስለምናውቅ አናዝንም። ወደ ጌታ ነዋ የሄደችው። ስለዚህ እሷ ነፍስ አትሞትምና ነፍስ ረቂቅ ናትና ወደ ባለቤቱ ሄዳለች። ስለዚህ አሁንም እግዚአብሔር ረፍተ ነፍስ ይስጣት። እናንተንም እግዚአብሔር አምላክ ከሐዘናችሁ ያጽናናችሁ፣ ያረጋጋችሁ። ተነስተን የመጨረሻው ምዕራገ ጸሎት እናደርጋለን።
አቤቱ አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ የአገልጋይህን የፍቅርተ ማርያምን ነፍስ በረድኤት ተቀበልልን። ለልጆቿ ለቤተሰቦቿ በሙሉ መጽናናትን እንድታድልልን እንለምንሃለን። አቤቱ አምላካችን ሆይ በእናታችን በቅድስተ ቅዱሳን ድንግል ማርያም ወላዲተ አምላክ ጸሎትና አማላጅነት በቅዱሳን ነቢያት፣ በቅዱሳን ሐዋርያት፣ በቅዱሳን መላእክት ጸሎትና አማላጅነት የአገልጋይን የፍቅርተ ማርያምን ነፍስ በረድኤት እንድትቀበልልን ቅዱስ ስምህን እንዲህ ብለን እንጠራለን። አባታችን ሆይ በሰማያት የምትኖር ስምህ ይቀደስ፣ መንግሥትህ ትምጣ፣ ፈቃድህ በሰማያት እንደሆነች እንዲሁ በምድር ትሁን። የዕለት እንጀራችንን ስጠን ዛሬ፣ በደላችንን ይቅር በለን እኛም የበደልነውን ይቅር እንደምንል፣ አቤቱ ወደ ፈተናም አታግባን ከክፉ ሁሉ አድነን እንጂ መንግሥት ያንተ ናትና ኃይል፣ ክብር፣ ምስጋና ለዘላለሙ አሜን። እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሆይ በመልአኩ በቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ ሰላም እንልሻለን። በሐሳብሽ ድንግል ነሽ፣ በሥጋሽም ድንግል ነሽ። የአሸናፊ የእግዚአብሔር እናት ሆይ ሰላምታ ላንቺ ይገባሻል። ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ አንቺ የተባረክሽ ነሽ፣ የማኅፀንሽም ፍሬ የተባረከ ነው። ጸጋን የተመላሽ ሆይ ደስ ይበልሽ፣ ልዑል እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነውና ከተወደደው ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ዘንድ ይቅርታና ምሕረት ለምኝልን ኃጢአታችንን ያስተሰርይን ዘንድ ለዘላለሙ አሜን። ከልጅነት እስከ እውቀት የሠራነውን ኃጢአታችንን በደላችንን መተላለፋችንን ሁሉ ይቅር ይለን ዘንድ እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ 12 ጊዜ እንበል። እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ፣ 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 እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ ከማሁ በእንተ ማርያም መሐረነ ክርስቶስ፣ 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 በእንተ ማርያም መሐረነ ክርስቶስ። አቤቱ ጌታዬ አምላኬ መድኃኒቴ ኢየሱስ ክርስቶስ ሆይ የእኔንም የእነዚህ የክርስቲያን ወገኖችህ ንስሐ ተቀበል። ማይሰራ ኃጢአት እግዚአብሔር ይፍታ። ማርያም ሐዘነ ልቡና ታቀልል፣ ማርያም ሐዘነ ልቡና ታቀልል፣ ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ታቀልል፣ ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ታቀልል፣ ማርያም የልብን ሐዘን ታቀላለች፣ ማርያም የልብን ሐዘን ታቀላለች፣ የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን ታቀላለች፣ የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን ታቀላለች።